بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه المصطفى، وبعد. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إن الرجل لترفع درجته في الجنة، فيقول: أنى لي هذا؟ فيقال: باستغفار ولدك لك». Цхьа къонах хир ву, боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ялсаман чохь ша даржехь лакхавоккхур волуш, ялсаман чу ша Дала къинхетам а бина, ялсаман чу кхаьччул тӀаьхьа даржехь са воккхур волуш. ТӀаккха цо эр ду боху цецваьлла: «И Делан къинхетам хьалха а баьлла, Дала къинхетам бина, ялсаман чу ниӀмате кхаьчча со, оцу ниӀмате со кхаьччул тӀаьхьа кхин а совнах ша даржехь са ваккхар, и дарж шен лакхадалар хӀун бахьана долуш хилла техьа шена?» аьлла, хоттур ду боху цо, цецваьлла. ТӀаккха цуьнга эр ду боху, цунна жоп лур ду боху: «Хьо дӀаваьллачул тӀаьхьа хьан бух бисина хилла болу доьзал буй, оцу доьзало хьуна гечдар дехар бахьана долуш кхаьчча хьо оцу дарже», аьлла, иштта жоп лур ду боху цунна. И дай-наний дуй, да-нана башхалла яц цигахь. Цкъа Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нана хьехайо, цкъа да хьехаво, хӀокху хьехийнарг да ву. Дай-наний башхалла яц, и ши дӀакхелхчий, царна гечдар деха дезаш бу и доьзал. И дай-наний деллачул тӀаьхьа цаьрца дика хилар ду боху, царна гечдар дехар, царна доӀа дар. Уьш дийна болчу хенахь уьш лело беза вай, цаьрга хьовса деза вай. Уьш дийна болчу хенахь царна дика хиларх ду хӀара. А хӀинца вай дуьйцуш дерг, царна гечдар дехар, уьш дӀабевллачул тӀаьхьа царна дика хилар ду. Цундела и доьзал, йоӀ хуьлу, кӀант хуьлу, башхалла яц, и шен дай-наний дӀадаьллачул тӀаьхьа, уьш беллачул тӀаьхьа даиманна царна гечдар доьхур ду цара. ТӀаккха АллахӀа цара оцу доьзало шен дай-наний гечдар дехар бахьана долуш гуттар а царна къиношна гечдийр ду, уьш ялсаман чу бохуьйтур бу, аьлла Ӏеламнаха. ТӀаккха уьш цу чу кхаьччул тӀаьхьа, и гечдар дукха чӀогӀа царна дехар бахьана долуш, оцу ниӀмате уьш кхаьччул тӀаьхьа кхин а совнах даржехь са доккхур ду и дай-наний. Иштта маьӀна дина оцу хьадисан Ӏеламнаха. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.